Tata kulumuna peve alongo Izayala mitima mieto tata kulumuna peve alongo Izasya misalu kwikilulweto peve alongo twetilomba Izayala mitima mieto tata kulumuna peve alongo Izayala mitima mieto wanlongo enina mfumu nzambi mvutu didi akafunda dia matondo kuna kwa ngeye kaka unine lendo ngeye ufanukini muna sani sinwa idina vomono mwana kungizi didi aka muna vutula ifunda dia matondo muna maonzo no tuvangidi mana ketumwene ko mana tuwidi ko emfumu mvutu idi funda dia matondo mvutu idi funda dia matondo muna kumakia moyo umvene muna kumakia vimpi umvene muna kumakia ntika ya melumbu ye fokola ya melumbu kikilu mvutu idi funda dia matondo kadi ndonga tusikamene yao kanti molo kolekea kikabaloekeko ndonga tusikamene yao kanti mulo kolekea ki bena muna mfulu za tupitalu idina mvutu idi funda dia matondo emfumu ngizigie kola diaka enja ya ifana koko kwa lonene. Kadi enja ya unaita diatila mambo kemeta tuma diata ko mambo te makitu kilimambi mana mambi makitu kilimambo te emfumu wiza kikilwa yala unangimbidi munankunga votu bokele empeva nlongo keza katuyala utuika kikilo empeva nlongo keza katuyala kikilo kadi vavanja ya mambo kemeta toma diata ko yeto wantu tuta diatila ntumunsi malo munazulu tala kako mambo na meta diatila mambo mana mambo te katuzolele moko kanche mana mambi mana kaka tukwaminini idina vungizi dikikilu munagekola enjayai owane to tutaguta vana moko mako kadike tuzeko nkyanchi tusala kubasi isilo vavancha ntangwa tusiso wana mpasi kwa nikaka kadi wana kento bazolele bakituka wana makala bazolele bakituka wana makento kitabakisa kwenza yai weitu talanda idina vungizi dikuna kwa ngeye mvanga zulu yentoto wavanga lekwa ya onto na igyata tanga vavancha ntangwa yetu wantu tufulu munanga emfumu ngizi digekola enza yai vana moko mako kadenza yai yaku nge wavanga idina vomono ngizi dimpeka akayogekola kaka vana moko mako emfumu waneto ubasikidisa ezai ubasikidisa kadi ezai myawana tutaguta ngami ya umyamana dodwa kwa nkelele mfumu ngeyo watoma kubasikidisa ezai kadi muna santo mwana kakalavu omwana sikidi emfumu ke isalu kya keteko salu kya mpoena idina vuwiza kikilu watu finama watu ikoko mpasivo twalenda nuani mvite yai kadi mvita kikilu tutanuana emfumu mvita tutanuana idina vuwiza watu vanu moko mpasivo twalendo nuana emvite yai kukimosionge nunga tununga kadi ovonge ye kunavoko muna mvite zaze mfumu yetu kitununga kuidinavo muna nkumbwa se yomwanda velela undombele owo makadila owo tulombelanga muna ndinga zetu za Kikongo endinga zetu ndingako inovwedi yao inatufetelombelanga ndinga nkaka zetu wokuze sambila muna ndinga koko yetu akonkuze sambila muna ndinga Kikongo longo kamono mpemadi yo masamba manga sengene Kikongo yafofanga kyo kwa mikanti bogi lueke kaka panantamba asambila kyalende ko kanti ya longo kelempe ngitato malena ngyantikidi mpe osambila tukakuna yantikilo ate mfoko elempe muna ndinga ma Kikongo idina vo tala kake nza unaita diatila ntengo kadi tutadiatila idina vo sambu mfunu kina munazingu kya muntu esambu kikilutukola twasiyama sungula kwa yetu tunena vo utatwa tuta santo wana kabazolele dia kagwako wana fuamatu idina vo tusambilanga tutulanga nzambi vana fulu kyantete muna maonto no
kikili tuvanganga tutulanga nzambi muna vana fulu kyantete kan kutuvo kubakili ntangwa kuavanga vo ntangwa za yingi muna sambo momonti akwantima nzambi kwa kwanike kwanga momonti akwantima ndasambi lingi to sisango wana kwelumbuki yako engonde vo yantikide ngonda ko lumingu vo yantikide lumingu lwako tusisanga lo bana moko mapfumu luide ilongi ngizididi ya uno kya longi da sambo mono madi ya masambo ilusonge levo nzempe sambi la munandingame ya kikongo idinavo luto masala nzambi kakala yetu aonto yoyo